Parlons environnement à présent, le financement durable des parcs nationaux de l'ensemble du bassin du Congo au centre d'un atelier national de validation des rapports techniques holistiques organisé à Libreville par l'Agence nationale des parcs nationaux en collaboration avec le Programme des Nations Unies pour le développement. Messagerie Ngo-Bam et Chris Rodolphe Limbonda nous font le point. La nécessité d'autonomiser financièrement l'ensemble des parcs nationaux du bassin du Congo au regard du contexte économique actuel pour une conservation durable de la biodiversité, principal enjeu de cet atelier national d'information et de validation des rapports techniques. Ce sont les mécanismes de l'économie classique. Il faut simplement voir comment les adapter aux aires protégées. Mais ce n'est pas un processus facile parce que quand on parle de la nature, on parle de qualitatif. Dans les aires protégées, on n'exploite pas de bois. On n'exploite pas les animaux, donc on essaie de maintenir la biodiversité dans un état de fonctionnement, j'ai envie de dire, statique et naturel, en faisant en sorte que l'homme perturbe le moins possible cette biodiversité. Par le truchement de cette rencontre, la Commission ministérielle des forêts d'Afrique centrale espère, pour la pérennité des aires protégées, mettre un accent sur des approches au niveau local, national et régional. C'est un processus qui pourrait amener l'Agence nationale des parcs nationaux à pouvoir continuer ses missions à long terme. Vous savez que pour protéger les parcs nationaux, il faut bien des ressources financières. Et donc le but de ma présence ici, à l'invitation du PNUD et de la Comifac, c'était de présenter les besoins de l'Agence nationale des parcs nationaux, d'assurer ces financements durables. Les travaux qui s'étendent sur 2 jours permettront aux participants d'explorer toutes les pistes possibles susceptibles d'aboutir à une redynamisation permanente des activités de l'écosystème forestier régional avec, in fine, un comité de pilotage chargé d'y veiller.